Gerard Nakarutimana ari mu buhinga bw'ivyuma Juvenal Barenga ngiranda bashikirize ano makuru nk'abanda baramukije no nganda bipfuriza n'umugoroba mwiza. Kaze rero muri ano makuru agizwe na zimwe mu ngingo nkuru zikurikira. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kuri uyu w'Imana yarahaye umunano umuhuza mu matati yo mu gihugu kibanye ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo wahoze arongoye igihugu ca Kenya Uhuru Kenyatta. Bakaba baganiriye kubijanye no gushira mu ngiro ivyavuye mu nama yabaye kuri uyu wa gatandatu ahi Bujumbura ikaba yahuje abakuru b'ibihugu vyateye umukono ku masezerano yo guhagarika intambara mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Umuco w'ikirundi urashobora kuba isoko ryo kwiteza imbere mu rwaruka, ivyo bikaba vyashikirijwe n'umuhuza bikorwa mu mugambi wo guteza imbere umuco w'ikirundi n'akarangarize kaneza. Hari kuri uyu wa gatandatu hasozerwa uwo mugambi wakorewe mu mashure 9 hano mu gisagara ca Bujumbura, ukaba watanguranye n'umwaka w'ishure 2022 ushira 2023. Kuri uyu wa munani Rusama amashirahamwe Croix Rouge na Croissant Rouge yahimbaje umunsi mpuzamakungu umuryango utabara imbabare Croix Rouge na Croissant Rouge. Uyu munsi ukaba wahimbajwe ku civugo kivuga kiti dukore vyose mu buntu, ngo hakaba hari mu kwibuka ivuka ry'uwatanguje uwo muryango ari Dinante yavutse ku igenekerezo rya 8 Rusama mu mwaka w'1828. Izo nizo ngingo nkuru zigize ano makuru batumira amate mu kanya tubagire ku muriri ana yandi kaza. Tasuye kubaha ikaze nkabutsa kandi ko ano makuru mushaka no kuyakwikirana kibiraho kuri wezi 3 akaburungu radio ndera kuri akaburungu comment kimwe no ku rubuga rwa Facebook. Kuko narimeje kubabwira mu ngingo nkuru ziyagize umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kuri w'Imana yarahaye morano umuhuza mu matati yo mu gihugu kibanye ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo wahoze arongoye igihugu ca Kenya Uhuru Kenyatta. Inyuma y'uwo monano umuhuza Uhuru Kenyatta akabejeje ko baganiriye ingene boshira mu ngiro ivyavuye mu nama yabaye kuri wa gatandatu yahuje abakuru b'ibihugu vyateye umukono ku masezerano yo guhagarika intambara mu gihugu kibanye ca Kongo. Kwirikira Uhuru Kenyatta asubwa mu Kirundi na mugenzi wacu Gabriel Bigirindavye. Well, basically we were just recapping on the meeting that was held yesterday, successful meeting. Kuri mugoroba twaganiriye ku byavuye mu nama y'ejo. Twari cyane ku myiteguro y'inama y'abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afrika y'ubuseruko yoba kugira ngo turabe ukuntu twoshira mu ngiro ivyumviro byashitsweko muri iyo nama, ivyumviro byotuma biri igihugu muri Kongo cyane aho mu karere k'ubuseruko bw'icyo gihugu baronka amahoro. Byukuri turipfuza ko haboneka umutekano muri Kongo na cyane muri ako karere kugira ngo abene igihugu babo bashobore kugaruka mu ngo zabo bazisanure basubire no korora, ariko kandi no mu karere kacu amahoro agaruke kuko umutekano ubonetse nivyogira akamaro Kongo gusa ariko n'akarere kose, kuko vyotuma bene igihugu mu karere kose bashobora gusubira guhanahana ibidandazwa n'akazi. Iki rero kaba ari uburyo bwiza bwo kuzana iterambere n'ubutunzi mu karere kose, ariko ivyo ntibishoboka ata mutekano uhari. Nico gituma twese dushimika gukora bicokorwa kugira ngo haboneke umutekano ukwiye ku bene igihugu ba Kongo nk'uko nabivuze, ariko kandi no ku bene igihugu bose mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Ikiro kirambeho tugishimika ko kugira ngo habe iterambere maze habeho ubukene n'izindi ngorane zihari. Development ultimately brings prosperity and removes poverty and other areas. Mu gisata c'indero kuri uyu w'Imana niho hasozerwa ku mugwa mukuru w'intara ya Ngozi amahiganwa yo kunonora imitsi y'umwaka wa 2023 ahuza amashure yisumbuye. Akarere ka mbere k'igisagara ca Bujumbura akaba ariko katwaye igikombe cyo ku rwego rw'igihugu. Munyamabanga ntagezwa mu bushikanganje bw'indero n'ubushakashatsi Frederico Bangirinama yari ahagarariye isozerwa ry'ayo mahiganwa, akaba yamesheje ko inkino zituma abanyeshure bamenyera guhiganwa, gutyo bibuke ko no mu vyigwa hakora ihiganwa kugira ngo baronke umwimbu mwiza. N'inkuru ya mugenzi wacu Eric Yarankunze.
ako n'akanyamuneza k'abanyeshuri bo mu karere ka mbere k'igisagara ca Bujumbura kagizwe n'amakomine ya Muhana Mukaza inyuma yo gutahukana igikombe c'ikibanza ca mbere ku rwego rw'igihugu mu mahiganwa yo kwinonora imitsi ahuza amashuri yisumbuye y'umwaka wa 2023 ku manota 1466. Muri ayo mahiganwa intara zose zikaba zaserukiwe n'abanonotsi babiri kuri buri rukino haba mu bahungu canke mu bakobwa. Ako karere ka mbere k'igisagara ca Bujumbura kakaba kakurikiwe n'intara ya Bururi yarose amanota 1423, intara ya Makambiza mu kibanza ca gatatu n'amanota 1412, mu gihe intara zitatu za nyuma zabaye Cankuzo yarose amanota 872, Kirundo yarose amanota 533 na Cibitoki ya nyuma n'amanota 426. Umunyamabanga ntayigayezwa mu bushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi Frederic Bangirinama ari nawe yatanguje icesi izo nkino za nyuma amenyesha ko ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi buzitunganya kugira urwaruka rurahura ubuhinga bwo guhiganwa mu nkino ari naho bihera mu kumenyereza abazoserukira igihugu mu makungu. Frederic Bangirinama agahamagarira abavyeyi n'abajejwe indero gushigikira inkino zose zibera mu mashure. Ni kuri izo mvu zose nashaka guhamagarira abayobozi b'amashuri, abavyeyi n'abarezi kugira bafate mu mugongo bimwe biboneka inkino ziba zitunganirijwe urwaruka. Murazi mwese ko indero iva hasi kandi ko igiti kigororwa kikiri gito. Uwo munyamabanga ntayigayezwa mu bushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi akavuga kandi kizo nkino zituma abanyeshure bamenyera gutungwa n'ivyo barondeye akabatera kamo ko kwama bafatira kuri ako karorero no mu vyigwa birinda ubusuma mu bibazo. Rwaruka tubasaba ko mu vyigwa mwoheza mukabikora gutyo ntihagire uhirahira ngo aze kurondera ivyo atabiri yakuya mu kwiba ibibazo canke amanota atakoreye. Frederic Bangirinama akaba atibagiye kandi gutekerera impanuro abanyeshuri bimirije gukora ibibazo vya leta abasaba kubitegura neza. Reka cere fata kano kanya nkebure abanyeshuri bose cane abimirije gukora vya bibazo vya leta haba mu mwaka w'icenda haba abazorangiza ishuri rya nyuma y'ishuri shingiro baze bitegure neza bamenye ko ivyo bibazo bibaha uburenganzira bamwe bwo kubandanya mu mashuri nyuma y'ishuri shingiro abandi nabo byo kwinjira mu mashuri ya kaminuza. Mubitegure rero muti muri munda ejo aho bukera muzinduke mwerekane bwa bumenyi abavyeyi abarezi babahaye muri uno mwaka maze mushobore gutera mu kirere muzinduke. Mumenya ko hambavu y'igikombe cyo ku rwego rw'igihugu akarere ka mbere k'igisagara ca Bujumbura katahukanye kandi igikombe c'abahungu mukamenya kandi ko abanyeshuri babaye abambere muri buri higanwa baronse imidari y'inzahabu abakabiri baronka imidari y'ifeza mu gihe abagatatu baronse imidari y'umujumbu bose kandi bongera bahabwa n'ibahasha. Eric yarankunze tugume ngaho Ingozi aho imyiteguro yo gukora ikibazo ca leta gitanga uburenganzira bwo kwiga inyuma ya shure shingiro no mwaka wa 2023 igeze ku ntambwe ishimishije muri iyo ntara y'indero y'Ingozi. Umuyobozi w'indero muri iyo ntara Jean Pierre Ndikuryayo avuga ko abanyeshure 4388 aribo bitezwe gukora ico kibazo bakazocungerwa n'abarezi 172. Ni mu gihe ico kibazo hasigaye indwi zitatu ngo gikorwe agasaba ko abajejwe gutunganya ico kibazo botanga ivyankenerwa hakiri kare. Abanyeshure bazokorera ku bibanza bishika ku 50 hazokora abanyeshure 4388 ikibazo kikazocungerwa n'abigisha 172 hakazoba hakenewe imiduga ishika ku 26 kugira ngo ishobore gufasha kuzaturunguruza ikibazo n'abajejwe kugikurikirana bamwe bita president de centre. Muri rusangi ikibazo ca leta ku nkuru nationale kigenda neza imiduga yabonetse kaboneka ku gihe kandi twebwe imiduga nta kibazo duhora tugira kuko hariho n'imiduga iba yavuye mu bushikiranganje iyo yose yaheze igafasha. Ingorane gusa ihora iba nayo iba ikibazo kiriko kirakorwa rimwe niyo habaye gucererwa
abajejwe gukurikirana ico kibazo ugasanga bacereye iminota umwanya wacaye gutanguza ugasanga siwo catanguriyeko ivyo navyo nivyo mu mwanya nyene ikibazo kiriko kirakorwa rero muri rusangi no ababijejwe bagire nk'uko bahora bagira bategure neza ibikoresho byose bya ngombwa biboneke ku mwanya nta kibazo ni kuri mbona gikomeye rwose cotuma covugwa kibonye ibintu bihora bigorana cane bajya badufasha gufunguruza ikibazo n'abaje kugicungera baba batanze imiduga yabo bakaba basinye n'amakontra rero nivyo amafaranga yabo yateba naho ico basaba nuko udufaranga twabo iyo igikorwa bakoze carangiye batomara umwanya muremure bataraturonka rero ababijejwe kubatunganyiriza bo batunganyiriza mu mwanya utari muremure cane. Radio Nderakuramura abandanya gutega amatwi ano makuru umuco w'ikirundi ngo urashobora kuba isoko ryo kwiteza imbere mu gwaruka ibyo bikaba byashikirijwe n'umuhuza bikorwa mu mugambi wo guteza imbere umuco w'ikirundi n'akarangarize kaneza akaba ari mu gihe bari bahuje ugwaruka rwaronkejwe inyigisho kuva mu rwaronkejwe inyigisho mu mashure 9 ya hano mu gisagara ca Bujumbura kuva mu ntango z'uno mwaka w'ishuri 2022 ushira 2023 n'inkuru ya mugenzi wacu Ahmad Masudi Mugiraneza. Nkuko bivugwa na Kaneza Lize umuhuza bikorwa mu mugambi wishinze gukundisha no guha agaciro umuco w'ikirundi ngo bahisemwo kwigisha umuco abana bakiri bato kugira bakure bakunda umuco w'igihugu cabo. Abarundi baravuga ngo utaye akaranga batayibanga kandi muzija guhona zinyera mu rugongore aba bana bariko bararuka cyane abo mu bisagara n'ahandi mu gihugu batagiye barigishwa bakiri bato akaranga bazoroshikaho bakunda imico n'akaranga byo mu bindi bihugu hanyuma akaranga kiwacu kagendeka ati ivyo rero ngo bikazotuma umuco w'ikirundi utera imbere uko abo bana bagenda bakura. Mu buzima bwa misi yose ubwa mbere bwobwo bazoba abashinga ntahe n'abapfasoni nk'uko twabivuze mu mahangiro twifuza gushikako bafise akaranga kabo kandi bakanezererewe ivyo biratuma bakunda igihugu cabo bakanagikorera gusumba aho baba bazi akaranga k'ababirigi canke k'abataliyano canke k'abanyamerika baheza bagahurumbira kugenda muri ivyo bihugu ariko baramaze gukunda cane bakiyumvamo igihugu cabo nk'umuryango nk'umuvyeyi bazogikunda naco kiduge gitera imbere. Uretse ku muco w'ikirundi uzotera imbere ngo n'ugwaruka narwo nyene rurashobora kwiteza imbere biciye mu bikorwa bijanye n'imico y'ikirundi nk'imvyino intambo n'ibindi. Hanyuma no mu migambi nk'uko mwagiye muravyumva muri iyi migambi iri kwirashigikira igisata c'akaranga murumva yuko baje kutwigisha kwiteza imbere dukoresheje ivyo dufise ibintu ndangakaranga dufise haba izi mpano zo kuvyina haba impano zo gutamba haba impano zo guhingura ibintu bitandukanye numvise yuko bishobora gufasha ugwaruka ukagera aho gwiteza imbere bikazana akazi mu gwaruka no twifuza kuzohava dushika. Mu ngorane rero bagize ngo akaba ari umwanya muto basanze uhabwa ibikorwa bijanye n'imico mu mashure. Mwomenya yuko uwo mugambi wafashijwe n'umugambi PASAC usanzwe ufashe mu mugongo n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya hamwe n'ishirahamwe Africaria. Ahmad Masudi Mugiraneza ariko muradutunga kuri iryo jwi rya Lize Kaneza harimwo agatosi. Uyu munsi tumenye ko ubu tugiye gukora turaba iyo tuja mu 2040 no mu 2060 ariko kugira ngo bishoboke bisaba guhindura ingendo. None twese hamwe turiko dukora iki ngo dufate urugendo tudahigimanga canye ngo tuzimagirike. Vyose mu gukora kandi dukora ivyunguka kugira uko bukeye uko bwije tuze turabona intambwe twateye. Radio Nderakuramura isaha 2 zibura iminota 13 murabandanya gutega amatwi ano makuru kuri wa munani Rusama amashiramwe Croix Rouge na Croissant Rouge yahimbaje musi mpuzamakungu umuryango utabara imbabare Croix Rouge na Croissant Rouge umunsi bakaba bawuhimbaje ku civugo kivuga kiti dukore vyose mu buntu
urongoye Croix Rouge Burundi Christine Ntahe akamenyesha ko uwo munsi bawuhimbaje mu ntumbero yo kwibuka ivuka ryo watanguje uwo muryango Ari Donat akaba yavutse ku igenekerezo rya 8 Rusama hari mu 1828. Christine Ntahe akamenyesha kandi ko uyu munsi uharirwa abakozi n'abanyamuryango ba Croix Rouge na Croissant Rouge bafasha bakongera bagashigikira ku isi yose abantu bahuye n'ivyago nk'indwara z'ivyaduka amasanganya ibiza n'ibindi kandi ko uruhara rwabo ari ntangere. Umwaka utashe igerekezo rya 8 Rusama turahimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu w'umuryango utabara imbabare Croix Rouge na Croissant Rouge. Uwo munsi wimbazwa ushira ahabona ubumwe burangwa uwo muryango. Uyo munsi twibutsa ivuka y'uwatanguje uwo muryango Henri Dunant yavutse ku igenekerezo rya 8 Rusama umwaka w'1828. Uwo munsi rero uhariwe abakozi n'abanyamuryango ba Croix Rouge na Croissant Rouge basanzwe bafasha bagashigikira ku isi yose abantu batandukanye bari mu buhuha uturutse ku mvo zitandukanye zaba ingwara z'ivyaduka amasanganya ibiza n'ibindi. Muri ivyo bihe byose bigoye uruhara rw'abanyamuryango ba Croix Rouge na Croissant Rouge bafise n'intasubirizwa mu gufasha ndetse na bamwe bagahakwa canke bakahasiga ubuzima bwabo. Aka rero nakaryo ko kubakengurukira ku mutima w'ubwitanzi udacagura. Icivugo c'umwaka kiratomoye kandi kiragaragaza neza uwo mutima w'ubuntu abanyamuryango badasiba kwerekana imisi yose mu kuramira ntaho nikora uwo ari we wese n'ahari hose. Icivugo c'uno mwaka kivuga kiti dukore byose mu buntu. Mu micungarara yose y'igihugu hahagaze umunyamuryango arangwa n'umutima runtu wo gutabara imbabare mu mibano yashikiwe n'ivyago bitandukanye. Uwo munyamuryango arita ku giti no kwibuye ngo abantu bababaye baronka agahengwe n'iteka ribabereye. Barakora ibikorwa vyo guteza imbere indero, amagara y'abantu, uburimyi n'ubworozi, ivyo byose kugira umuntu ku giti ciwe canke imibano babeho neza. Aho iwacu mu Burundi musanzwe muzi ko abanyamuryango ari mbanza guseruka mu kugarukira ku bantu bababaye babicishije mu bikorwa bitandukanye birangurirwa mu bisata remezo. Inkuru ya nyuma yano makuru shiramwe FVS Amade Burundi rashima ivyo rimaze kurangura mu myaka 30 irangiye rishinzwe nkuko bimenyeshwa na Ninahazwe Space aserukira imbere y'amategeko iryo shiramwe barakoreye mu gisata c'indero c'amagara y'abantu iterambere n'imibano n'ibindi. Akaba ari mu gihe kuri uyu wa kabiri aho bukera igenekezo rya 9 Rusama uno mwaka iryo shirahamwe rizohimbaza imyaka 30 irangiye ritanguye kurangura imigambi yaryo. Ikintu gikuru twishimira nuko twakoze ibishoboka byose kugira ngo abana bose naho abavyeyi batakiriho bagume ku ishuri. Ubu no baharura yuko tumaze gutanga nka bije bikoresho by'ishuri ku bana bashika 730. Hanyuma ikindi twakoze kugira ngo twongereza mikoro mu miryango twarashinze amashiramwe yo kuziganya no kuguranana. Ibyo navyo twabyishigishwe n'ishiramwe Care cha twongerezamwo agasanduku ko kuziganya kugira ngo abana bashobore kubandanya biga. Hanyuma dusanga ikibazo c'amagara y'abantu naco ni kibazo gikomeye ko abana benshi baraburangene bivuza kubera ubukene mu miryango. Cha turashinga amashiramwe yo kuvuzanya twayese mitiwere tuzokira twese. Nayo rafise ikintu kinini cyane mu gihugu. Hanyuma duca dusanga abantu ko bariko baratera imbere y'amafaranga make bahana mu mashiramwe yabo nawe nuze ntahagije. Duca rero turashinga microfinance navuga ko ari nk'ibanki ntoyi yo guteza imbere abo bantu kugira bakora ibintu birama baronke ikibatunga n'umusesekara bagume bashobora kuronka ico bafashisha abana. Mu nyuma twarazanye n'imigambi biterambere nk'ibintu by'amatara akoresha izuba muri kiranige ibintu by'imbabura za kijambere n'ibindi byerekeye ikibazo c'indero. Murabona ko gwaruka mu Burundi ruguma rugwira cyane akagera n'igihe amashuri akuzura abana bakarundana ko mu mashuri. Turumvira tureka tugira ico duterere natwe mu gisata c'indero twubaka ishuri kandi tuyihe indero y'akanovera hanyuma dushiremo babana b'imfuvyi n'abantu aho nikora na cyane barye batagira
batagira imiryango ibareze umwanya munini bashobora kuva mu ishuri kubera babuze aho baba hanyuma nabo baronka indero y'akanovera hanyuma nibakura baze batera imbere baze bahindura isura y'imiryango yabo abantu bateye imbere ubwa mbere turifuza cyane yuko nk'ibi by'amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana byoshika mu bucimbiri bwose bwo mu gihugu. Space Nihangaza akaba arongoye ishirahamwe FVS Amade Burundi ni naha rero nshuti bakunzi duce dusozera kwano makuru igihe cy'isaha 2 zibura iminota 7 tukaba tubakengurukiye muri wese mwafashe umwanya mukatega 2 reka nkengurukire na Gerard nta karoti imana yafaje mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo ano majwi abashikire atankomanzi Juvenal barenga mejeje kuyashikiriza nk'abandabikiye abantu ndabifuriza kubandanya mugira ijoro ryiza bandanye ariko munezerezwa n'ibiganiro bya radio Deragakura. Mafia eke high.